Pamirsa, pikiling Lebaran warsane mangkin, kalaksanayang Operasi Ketupat Agung kasarengin Polda Bali antuk nyarengin 5.101 personel gabungan. Lianan punika katarkayang pemudik pacang nincap saihang ring warsa sadurungnyane. Kapolda Bali Irjen Polisi Putu Jayandanu Danuputra kasarengin Wakil Gubernur Bali Doktor Insinyur Cokorda Oka Arta Ardana Sukawati, M.Si., risampun ngenter apel gelar pasukan Operasi Ketupat Agung ring lapangan Puputan Margarana Renon, Denpasar Timur, ngwedarang wilangan personil inucap rauh saking gabungan antuk kalih pamargi operasi. Inggihan ring Operasi Agung wenten 1.036 benang diri, operasi kegiatan rutin yang ditingkatkan, KRYD, wenten 3.105 diri personel, sane kawewehin saking angga baga sane mapaiketan. Samian personil dadosnyane sane katedunang wenten 5.100 diri saking Polri miwah baga sane lianan makadi TNI, Pemda, Satpol PP, Basarnas, BPBD, saha pecalang. Lima anggota. Jadi total keseluruhan yang pelaksanaan kegiatan ini sekitar 5.100 personil, unsur terkait dari baik itu Polri, TNI, Pemda, dan unsur Basarnas, BPBD, dan unsur-unsur lainnya yang biasa tergabung dalam kegiatan pengamanan Operasi Ketupat. Ada hal yang khusus di sini untuk mengantisipasi memang lonjakan, apa namanya, kegiatan mudik ini, khususnya di Pelabuhan Gilimanuk dan Pelabuhan di Padang Bai. Kita menyiapkan kantong-kantong parkir sebanyak, kalau di Padang Bai, diulangi, di Gilimanuk ada lima kantong parkir sebelum itu menuju kepada dermaga. Kemudian di dermaga juga kita atur adanya zona-zona, zona kendaraan berat, zona kendaraan kecil, dan juga zona kendaraan bermotor, termasuk juga para pejalan kaki atau yang tanpa kendaraan. Begitu juga di Padang Bai, kita menyiapkan juga empat kantong, kurangi tiga kantong parkir. Apabila sebelum masuk ke wilayah Padang Bai ada pengaturan untuk tidak terjadinya penumpukan, mulai dari wilayah Yeh Melat, Pak Yeh Melat, kemudian di Goa Lawah, dan juga nanti di sekitar lokasi Padang Bai. Begitu juga di dalamnya kita bagi lagi menjadi zona-zona, zona A untuk kendaraan berat. Nyelehin saking wilangan pemudik ring warsa 2022, kawentenan krama sane nglintangin Pelabuhan Gilimanuk kantos 11.000-an diri miwah makatah 4.000-an unit kendaraan. Selanturnyane ring Pelabuhan Padang Bai Karangasem makatah 4.000-an diri miwah 200 ngantos 300 unit kendaraan. Kaaptiang ring pamargi mudik miwah arus balik warsane mangkin nglintangin pelabuhan wiadin bandara sida mamargi antar. Kertanegara, Bali Post, nguningayang.